peb cog ke, tuaj peb tus nyuam noj ke na. Mov dab dauj, tab sis tsis tau pom dab. Yus yog dab tsis mus tuav dauj. Tuaj nrog peb tuav ncuav ke os. Peb sim tuav ncuav zoo cas, peb tuav ncuav no peb cog, nej puas tau tuav ncuav? Tuaj peb tuav ncuav ke. Nqa nej cov dauj tuaj tuav peb cov ncuav. No yog peb tuav ncuav na. Ob tug dauj, ob tug dauj. Ib leeg tuav ob rab dauj. Tais ko taw. Kuj tsis muaj tsi kom ntev zog es kom dej qhuav. Koj puas tau thau lub hnab qe? Thaum puas laiv tawm los? Tub, txhob noj qob tub. Ib dab tiag. Txhob tsam mov tawm sab ntawd. Mov ntxim qab tshaj. Pom no ces xav muab noj, nploos ntxias xwb. Laj laj tuav ces xav muab noj. Tsis no na, peb tuav ncuav no na. Tsam ces mov txias tas. Puas. Lub dab me ua zoo tsam neb os ncuav tawm sab nraud ib yam li lawv thaij lawm TikTok. Ua tawv li lawv tuav muab hnab tsaj pua xwb. Koj tuav tag pem, koj tuav tag tod, Nom Tub tod, Nom Tub tuav tod na. Ua zoo kiag ua ncuav ya twb los ne. Txiv, pais txog tim hav ntoo, dab laj los ces pw tid. Pog nkawd tseem zaum koj kho siab tod noj qab ntawd koj yuav tsis ua ncuav ya los pog nkawd ntsej muag. Peb nrhiav sab tim qhov nws pua xub pua tim no. Ob co ntoo ces nws pua tim no tab sis no mus saib cov tim tas muaj neeg nyiag no ces saib tim ces tsis. Niam laus, yog nej tsis qiv kiag, thaiv nkawd lub cav kawg los kawg xwb. Es kom thaiv tuaj kawg kiag tib pliag tag nrho mas nws. Ha. Peb cov niag twb tsis ncuav loj Nom Tub ko taw, kiab ua ncuav loj Nom Tub ko taw. Tsis koj ua ya tom no tuaj mus mog. Neb tsis txav deb ces ncuav ya nplaum qhov muag. Ua, nej nplas qhov, nej puas noj yog kuv mus tuav laiv poob os. Cov no yog Hlob Vam nkawd cov. Ua, neb ncuav tawm sab nraud. Tsis tau. Tau, tuav. No, tseem koj seb tseem ua mov ib co. Tub, koj phob ua dauj nqia caj dab. Ib tug tsuj ib tog thiaj li tsis txav txav. Kev koj puas muaj zog, koj tsis muaj zog, koj los thaij kuv tuav thiab mas. Tshuav tus muaj zog ntxiv, rog rog ntxiv muaj zog kawg. Cov no qaug thiab os. Txhob tshuab mas, nqus twj ywm xwb. Cov ntawd twb cov noj tsis tsw qab. No yog tsis pom tsuas hnov nti phub phib. Ne. Laus. Tsuas sib laub, lawv tes nyuj sib laub. Cuag nyuj sib laub. Txhob rub mus tom koj, koj rub mus tom koj los. Kuv txij kiag thaum peb mus pob kws kuv mob mob plab thiab mas kuv, cas kuv tsis muaj ib zaug li tiag tiag li hos. Neb tsis, koj tias kuv yeej tsis muaj zog li, kuv vau vig voog na, yog muaj tshav ntuj mas qhov muag daj tshuv, yeej tsis muaj ib lub zog xyov kuv ua cas li. Los nyob ib hlis ces muaj zog. Lawv tas os. Pog phiab ib leeg. Rog mus pab pog phiab rau zeb rog. Pab pog phiab rau. Tseb mus kaw ntoo, koj qhov hauj lwm yog kaw ntoo. Koj tsis yog hauj lwm ua zeb, zom zeb. Hnub no peb tuav ncuav na, peb tab tom puab ncuav. Puab me, puab nyiam tsawv. Puab me txhob puab lub loj. Puab cuag koj cov ib lub tso plig. Muaj cov loj. Koj mus nram koj tus phauj khu mas hib puab ncuav mus nkaus lawv lub niag ncuav plig mas kuv mus txog nram phauj khu mas kuv ntshai tiag tiag li os. Ncuav mas ntxim qab kawg li na. Kuv mas kuv ntshai phauj khu cov ncuav. Puab ncuav, puab ncuav, puab ncuav.